melewatkan kesempatan jalur damai. Kita bertemu ya di meja hijau. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Pok. Ada tamu kagak diundang datang. Maling dong gue, Un. Nyonya lo ada? Ada, Pok. Lagi di belakang nyembah pohon toge. Hah? Lo kira ya, gue komplotan pencuri anak bayi. Un. Kalau majikan lo datang bukan lo sambut. Nih, bawain ya. Bawain. Masukin ke dalam. Ya, Nyak, ayo juga baru mau nyambut sama nyonya pakai tarian pendek. Wah, lo nyambut pakai apa? Tari pendek. Lo jangan menghina, jangan mentang-mentang badan gue pendek. Ya, itu pendek. Hari gini udah kagak zaman lagi plesetan. Nih, Karina, mau roti kagak? Iya, mau. Britney, Justin. Diam. Britney, taruh. Mami lu ini beli pakai ini nih, pakai duit. Sekali-sekali ke ama gitu sama orang. Ah, bener sih, Mi. Gitu ya? Oke. Tapi dengan syarat, ya? Mereka berdua kudu main cerdas cermat ame elu. Kita lihat yang paling pinter siapa ya. Kalau mereka bisa lebih dari elu, baru mami bolehin mereka bagi roti. Lebih apa tadi Pamila kagak jelas? Lebih pinter. Oh iya. Oke deh Pamila. Siapa takut? Tesnya apa? Oke, kuis. Pertanyaan pertama buat Britney. Brit. Panggil aja Brit ah. Iya. Ibu kota Indonesia adalah Jakarta. Pinter anak mami. Buat lu berdua ya. Ibu kota Papua Nugini. 1, 2, 3, 4, 5. Tenot. Nggak bisa dijawab. Waduh, Pak. Anak kecil ditanyain begitu, mana tahu dia. Nah, biarin aja, terserah gue. Mereka pengen roti, ya mereka mesti usaha. Gue nanya lu ah. Ntar kalau misal lu bisa jawab, gue kasih roti juga nih ya. Sampai nama engkongnya Pangeran Charles yang ada di Inggris. Kagak sekalian aja, Pok. Nanya lurah kampungnya tuh si Saddam Hussein ya. Saddam Hussein. Udah, Pok, kalau kagak niat bagi roti kagak apa-apa. Ayo dia punya tuh kue apem di dalam. Sama enaknya kok. Oh, bagus kalau gitu. Kagak jadi dibagi ya, kagak boleh. Terus ini, mami simpen di kulkas. Wah, hebat jadi ya. Si Kagak boleh jadi. Wih, Ada di sini. Lu dapat hadiah Game Boy, Bri. Mana? Nih, kok si Sobri bisa menang? Hah? Ah, bisa lah. Namanya juga rezeki. Padahal kuponnya Sobri ambil dari majalahnya si Justin. Majalah Justin, kok bisa? Ini, Mi. Si Sobri pan baca majalah Babon punya Aye. Di dalamnya ada kupon. Terus Sobri minta, Aye kasih. Aye pan males ngirim-ngirimin kupon. Habis kagak pernah menang. Ya udah, Sobri ngirim. Taunya menang nih. Ah, bentar. Berarti untuk kuponnya punya Justin. Tapi udah Aye kasih ke Sobri. Tapi pan majalahnya punya elu. Tadi Babe telepon, katanya jalanan macet. Terus padat merayap. Merayap? Babe naik bis sampai naik buayanya. Kok merayap? Iya kali, naik buaya. Iya, Nya. Nino udah kagak sabar nih pengen mainin Game Boy. Iya, Mimin juga. Tapi kalau untuk Game Boy diambil Pomil bagaimana, Nya? Tenang, lu berdua berdoa aja. Mudah-mudahan tuh ya, Pomila dapat hidayah. Iya, amin. Mudah-mudahan aja itu hadiah bener ya, Nya, ya. Kalau tuh bener. Waalaikumsalam, Babe dateng. Babe dateng, yes, yes. Bang Sobri, sini Nino pengen ngeliat. Iya, kayak apa sih tuh? Tadi kok, Ning, ini entu Game Boy, mereknya Lowo Ijo. Waduh, Pri, mereknya serem banget. Pok tadi nyesel deh kagak ikut ngambil hadiahnya di redaksi majalah Babon. Tadi kan kita ketemu sama artis Ipi Boncai yang gemblung, yang gendut, kan? Nah, tapi sayangnya dia bawa jempol. Entu, cara mainin Game Boy-nya bagaimana? Pakai disundut dulu kagak? Ya elah, emang kompor disundut. Udah, tinggal mainin aja pakai kaset, terus dipencet-pencet dah gitu. Oh, pakai kaset? Iya. Berarti boleh dong pakai kaset ke rumah Irama biar bisa dangdutan. Aduh. Waduh, ya. Enak banget keluarga Loli, ya. Nih, dapat Game Boy dari apa ya, kupon undiannya si Justin. Lu maksud empo apaan? Maksudnya, emangnya si Sobri belum cerita apa ya duduk permasalahannya? Iya deh, ya. Kalau ngomongin duduk permasalahan, mendingan kita duduk juga dah, ya. Biar sama-sama enak. Sobri sih emang udah cerita, terus kenapa? Terus kenapa? Ya Game Boy-nya siniin dong, itu kan kepunyaannya si Justin. Nah, tapi kan kuponnya anak ayah yang ngirim, Po. Jangan mentang-mentang lo jadi RT deh, lo bisa semena-mena ame warga ya. Lo kagak tahu pan, babi ayam tuh jenderal. Jenderal. Gimana? Yang di ujung kulot jenderal bukan? Iya, Jenderal Kancil. Aduh, Mpo Mila, kenapa sih Mpo apa-apa tuh dijadiin perkara mula sama Mpo Mila? Tahun depan aing kagak mau lagi dah jadi ketua RT. Puyeng pala aing ngurusin warga-warga kayak Mpo. Mendingan aing calon dah jadi gubernur. Wah, betul. Iya, terserah. Udah pokoknya gini aja deh. Pak RT mau jalur damai apa jalur meja hijau? Kalau damai, untuk Game Boy balikin baik-baik ke kita. Kalau meja hijau, tunggu tanggal mainnya. Kita bakal sewa pengacara. Jadi deal or no deal? No deal, no deal, no deal. No deal. Iya. Oke. Kalau gitu Anda telah melewatkan kesempatan jalur damai. Kita bertemu ya di meja hijau. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Pok. Ada tamu kagak diundang datang. Maling dong gue, Un. Nyonya lo ada? Ade, Pok, lagi di belakang nyembah pohon toge. Hah? Pohon toge disembah? Iya. Kan nyonya punya lahan kosong no ya di belakang. Nah, dia tanemin dah tuh pohon toge. Saban tengah hari tuh pohon toge dia sembah. Ya ampun. Katanya ya, Pok, ai otok dia sembah. Oma lebih gawat lagi, Pok. Oma lebih banget. Ya ampun, kenapa? Saban malam Jumat ya. Dia diri no di atas genteng. Gayanya begini nih, Pok, gayanya begini. Matanya lihat ke bulan. Oma bilang katanya dia lagi komunikasi sama saudara-saudaranya. Oma bilang dia masih keturunannya bidadari Nawang Wulan. Nah, tuh kan bidadarinya datang datu dari pohon sengon. Un, lu makin lama makin pinter ngarang bebas ya. Kapan novel lo terbit? Bentar lagi nya bulan ke-13. Bopo, jangan didengerin ya omongannya dia. Emang si otaknya udah ciut. Kemarin habis dirongsen katanya otaknya tinggal sebiji kacang. Lo mau kemana sih? Un, yang benar. Iya nya. Masih mending otaknya sebiji kacang daripada nyonya. Ah, otaknya second saban dicas, ngedrop mulu lobet. Un sayang, sekarang nih lo masuk bikinin Po Yongkru minuman. Po Yongkru mau minum apa ya? Oh, ayah tahu. Mungkin entuh air 7 sumur atau enggak pakai kembang 7 rupa. Aduh, kayak sesajennya dayang Nyi Blorong. Nggak usah, es teh manis panas aja ya. Ha. Es teh manis Panas. Ya udah deh, apa kata lo aja dah. Apa lagi sih? Mel, dapat dari mana sih pembantu lo? Aneh banget. Kata orang nih, ayah tuh lewat nih depan kuburan pas malam Jumat Kliwon. Ada kantong kresek goyang-goyang. Ayah intip aja no, dalamnya di ayah pungut aja. Iya, dia tuh juga sajian dukun yang ditolak penunggu kuburan gitu deh. Setan aja males sama dia, Mpok. Mana, ada barang-barang baru? Nih, Ngeridit nih, bener-bener nih emang nih. Bagus banget nih, Pok. Nih, ada tas, ada sepatu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Un. Iya nya, bentar, sabar nih minumannya nih. Ah, Bukan, tuh ada tamu, bukan pintunya. Ya elah, timbang buka pintu aja mesti ayah juga yang ngerjain. Masa gue masih nyuruh si Justin sama Britney? Pan lagi sekolah, bukan pintunya. Assalamualaikum.